Göt, terima kasih. Teutap bagam watèe meuneuk nyan nyang jeuet koh-koh lôn laén gohlom jeuet koh sigohlom jih lanjut. Ya, terima kasih. Deuh su lôn keunan kan? Deuh. Oke, terima kasih. Hai tanyoe hana peureulèe tapersoalkan bèk gara-gara saboh manok hana ikong uek, tanyoe hana jadeh seumayang suboh nyoe bèk. Bah meunan ni manok nyan. Iem, iem keudroe. Oke. Jadi poin jih, di dalam saboh negara tuha Aceh ikheun established state, nanggroe nyang kana nyan kan na peradaban. Arti jih na hukum. Na wilayah yang berdaulat, na rakyat jih, na bangsa, na hukum, na pemerintahan nyang geukheun Kesultanan Islam Aceh. Mamadum tamakzun di dalam satu kesatuan United Kingdom of Islam Aceh. Berarti Kerajaan Islam Darussalam Aceh. Jadi ketika terjadi itamong Belanda sampai, lôn peugah singkat mantong, sabab watèe 5 menit kan. Jadi singkat cerita, ketika dipenyata perang oleh Belanda, nyan diakui Aceh nyan saboh negara. Maha mungkin penyata perang. Meunan cit, tanggal 26 Maret 1873, penyata perang. Artinya negara Islam Aceh kan. Berarti di sana na hukum kan. Jadi meunyoe tentara Aceh kan harus na sumpah tentara. Meunan cit Indonesia meusti jih. Tapi kan Indonesia ju uroe nyoe. Iji ipeudong nanggroe nyan berdasarkan ciptaan Soekarno meusti. Walaupun di likot nyan na konspirasi jahat Yahudi atau konspirasi jahat internasional untuk dipeuhancur memadum Kesultanan Islam seluruh Nusantara. Tetapi awaknyan na wilayah yang diklaim bekas jajahan Belanda, na tentara, na hukum jih ipeugah Undang-Undang Dasar 45 Pancasila, ipeusumpah tentara. Jadi dasar hukum nyan dimeusumpah oleh tentara untuk item maté ateueh nan NKRI. Dasar hukum di Aceh nyan dimeusumpah tentara Aceh ditem maté ateueh negara Islam Indonesia. Jadi uroe nyoe kembali keu geutanyoe. Bahkan sebahagian ureuëng Aceh hana muphom lé tentang neuduek hukum negara Islam Aceh atau peradaban Islam Aceh, Kesultanan Islam Aceh, sejarah Aceh dan seterusnya. Karena ka dipeugadôh lé sistem Soekarno yang dimeusumpah dengan Sapta Marga, apa kheun, Sumpah Prajurit, sampai item maté, termasuk ureuëng Aceh geutamong TNI. Maka di dalam konsep perjuangan Aceh Merdeka, untuk tabeugleh keulai nyan utak-utak ureuëng Aceh nyang ka di-brainwash, nyang ka dirah utak melalui sistem doktrinisasi Indonesia selama 80 thon. Jadi berkewajiban bagi ureuëng Aceh kembali back to basics. Kiban tanyoe harus tateupeue tentang sejarah peradaban negara Islam Aceh. Terbukti Meuseujid Raya nyan hana ipeugét lé Soekarno. Ata aneuk indatu tanyoe peugét nyan. Mamadum situs sejarah peradaban-peradaban nyang na Islam nyan diakui dunia, malah sampai Saudi Arabia uroe nyoe mantong hana ijok harta wakaf Habib Bugak, Abu Bakar Al-Habsyi nyan keu Indonesia. Dan diakui dunia bahwa ureuëng Aceh nyan dimé dipeuseulamat lé UN untuk menjadi refuji di seluruh dunia sekalipun gohlom diakui pemerintah Aceh. Negara Aceh nyan diakui, na sejarah, na peradaban. Ulôn, nyoe ka tamong 3 menit dari pertanyaan, nyoe. Kesimpulan jih. Oke, oke, oke. Kesimpulan jih, nyang geutanyong lé Teungku Polin bunoe, nyang geutanyong peumulia mamandum, karena tetap harus saling menghargai. Bahkan na ureuëng Aceh uroe nyoe hana lé, hana cinta geuh keu Aceh. Nyoe kan akibat brainwash bunoe, pemantapan-pemantapan nyang dipeulaku di rumoh sikula, peu keu di dayah, ka hana lé cerita tentang peradaban Islam nyang beutôi-beutôi tapeudong negara Islam. Nyang laén ni geutanyoe, nyan kan tiep uroe lôn syiarkan. Karena di dalam prinsip perjuangan na akidah perjuangan nyang geukheun Islam. Karena ketika tapeugah Aceh adalah Islam. Ketika taberjuang tentang Aceh adalah perjuangan Islam. Jadi peue dasar dan peue alasan Indonesia jak peugah droe ureuëng po peurintah di Aceh? Peue dasar Indonesia jak peugah nyan Aceh ata jih? Meunyoe kon nyan penipuan dan pembohongan Soekarno, wah kebetulan Abu Daud Beureueh silap geuh. Ka geujak jok droe geuh jeuet keu geumeugabong lah. Tetapi han jeuet geujok negara Islam Aceh nyan karena gobnyan hana hak. Maka geulawanlah lé wali deungon geupeunyata 4 Desember 1976. Meunan nilai jeuet lôn peutrok.